Duniyair manúic zedún asé beggúne bol der né, beggúne de taré ena bol der de. Ítar loiyóre mojbur bicí manúic aró. Ítattú neéle de hín loibolla, háibolla mojbur bicí. Pelin besi, pelin salaibólla tel noiddo en hoódde. Ítare besibólla manúic honte honte bizinesmen ókkol neli zagói, taré besibólla. Íte keéngorí kiner, íte keéngorí kiner, hín íte ítar ti part ókkol asé de híne tuaiyóre di féler, kini féler. Kiyá? Hámaka thiañ loiyóre ham gorá, bizines gorá foribó, endilla honó hotá nái. Duniyair mazé hodún thiañ sára hodún ham goré dé, endilla hodún ciz asé. Ítara hoódde, yián hotá hoddúr fela zaiyóre arekkán dóri diriya. Thailenor mazé, soya. Thailenor mazé, de asé 45 Right uggúa, asíbo, aijja loiyóre, aijja hailla loi dudin goré, dudin goré de héçe. Ítara hoódde ki, Bormar bank baade, Bormaye ASEANor bank udda estemal gorí no fare de héndilla goríyore, añára de asé mitin ibá goríyore, héng gorí pakka gorí felaiyum, ítare zane mari felaiyum. Bormar gua baade bank, Bormar gua de no faribó de no faribó, ASEANor mazé hono bank udda Bormaye estemal gorí no fare de héndilla ham goríyum añára. Direct héndilla mana gorédde, héndilla hoódde. Ítar baijja mari felaibó muth kula hale hotá héndilla ariya. Tóile yián ói fare né? Hámaka thiañ diyóre, cisín kina foré niki? Thiañ diyóre cisín no kini. Zeduggún cis dekóra, burara cis kinedde, bonduk, dana, biskorom, wagaira wagaira zin kinera, in thiañ diyóre no kini. Duniyar mazé thiañr baf uggúa neille. Íba bank no, bank sára. Thiañr baf neille de íba bank sára. Híba loiyóre kine de. Íba loiyóre. Edin eggúa manúic mariyó félaiye Bormar mazé. Thiañr baf neille de íba ki hoór na? Zibá niki cryptocurrency en hoór. Cryptocurrency, Bitcoin hoódde híba. Duniyar mazé thiañr baf zibá neille híba loiyóre kine de. Iíne híin dóri uddá aré ebbar yián to mac sair mac hanik age uggúa Bormar, TV ola iye uggúa ainníl. Endilla uggúa ki loi kiner, ki loi besa kina gorér, wagaira wagaira endilla ekkán cis ainníl diriya. To iíne híin dóri uddá no farer. Kiyamot ta tuñí manúic uggúa luwaiyóre ekón uggúa goijjé, híbar baf nái, maa nái, ekón híbar honó hísab kitab nái, híbar nam diyóre soledde uggúa, email nombor di nam di soledde, híbar girós nái, híba eddúr soledde, Bitcoin. Hoto dóilla coin neille. Uggúa Bitcoinor dam 40,000 dollar, 50,000 dollar. Ehón uddá 28,000 ne 29,000 dollar ehóno asé bálla. Uggúa Bitcoin. Te hoilé híba ki diyóre uite kiniyóre unti liyaiyóre, ita tui híba kiniyóre gorédde ham gorédde part ókkol asé. Cryptocurrency ola, Bitcoin ola, hoto dóilla currency neille duniyar mazé. Íba óilde thiañr baf. Tuáñtte foicá óite óite edún foicá óiye, híin hone giyé hoi no fare. Cryptocurrency zibá ó, íba maincé hoi no fare, híba ke jinnator family dóil tuaile tuaile onno. Bitcoin hoó de íba jinor family dóil. Tuaile tuaile onno. Te ham íba soledde ehón, Borma loiyóre. Te keéngorí dóriba tuñí? Hoó de 45 Right, ín ó de ítara zuar gorí de de. Hín ó de ziíne mana gorér, íine zuar gorí de de. Kiyá thiañ diyan te hamaibólla. Thiañ hoó foicá te hamaibólla, híine zuar gorí de de ó de. Tóile eçé zibá niki, meeting goríbo, en hoór meeting aijja yó goijjé, Thailandor mazé, hokkán dec miliyóre, hóde añára todde Bormar gín estemal goríbo, bank, ba ASEANor bank udda estemal gorí no faribo, ekkuwar ítar bata hoór mari félaibo. Za, mori giyé íte. Ar yar bade Aikkafor zibá niki bum maijjiya, bum maijje de, bum ibá de asé, giyar logi.